Hayırlı gün hürmetli dostlar. Күз менән каш араһы фотоконкурсының еңүсеһен һайлайбыҙ. Кем еңде дип уйлайһығыҙ? Беҙҙең 7 июльдән 22 июлгә хәтлем тауыш бирү барды. Һәм тауыш бирүҙән ҡарап сығайыҡ. Кемдәрҙең һаны иң күп? Иң күп тауыш биргәндәр беҙҙең Хәмитова Гәүзәлиә 75 тауыш. Бөрйән районы Байназар ауылы. Шулай итеп, Монопод беҙҙең Бөрйәнгә китә. Икенсе квартал еңеүсеһе Хәмитова Гәүзәлиә.